Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ liŋ kä mɛn ca gɔ̱r kɛ Mɛthiu cio̱k 6 bɛ̈th 5. Cɛ lar nɛnɛ, ŋi̱i̱c Yecu kɛ kui̱ thöp ɛ luäkä. Ɛn Yecu ɛ ŋi̱i̱c mi tëëdi cɛ thöpɔni kä naath diaal ti la ji̱ kɔaarɛ. Wa cɛ kɛ ŋi̱eec nɛnɛ, niɛkɛ ro̱, cuarɛ lätkun tin gɔw lät nhiam nath kɛ ɣöö bikɛ yɛ nɛn. Kɛ ɣöö mi latdɛ jɛ inɔ bia thil muc kä Guurun in te nhial. Bɛ̈th 2, kä inɔ mi thöpɛ muckun cuarɛ wak ce̱tkɛ mi la la̱tkɛ ɛ ji̱ mɛɛtdä gua̱thni pal i̱ ji̱ Juudh kɛnɛ rɛy duɔ̱pni kɛ ɣöö ba kɛ liak ɛ naath. Ɛ puc ɛn la̱rä jɛ yɛ, kɛn cikɛ muckiɛn jek. Kä ji̱n mi thöpɛ mucku a tet caamdu, ci min la̱tkɛ ɛ tet cueecdu ŋäc. Kä inɔ bi mucku thöp kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈, kä Guurun in ŋäc tɛ̱̈ɛ̱̈du bɛ ji̱ moc muc. Nɛmɛ mi ca lat kɛ kui̱dan kɔn diaal, kɔn nath diaal kɔn ɛ ŋa̱th kɛ jɛn ɣöö kuɛɛni Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Ca kɔn jiök nɛnɛ, ji̱n mi latdi duɔ̱ɔ̱r kiɛ mi latdi duɔ̱ɔ̱r, a wa ji̱n puɔ̱nydu, a wa nɛɛni rɔ kɛ jiäk. Cuarɛ duɔ̱ɔ̱r lät i̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ ba ji̱ nɛɛni ŋi̱ecɛ jɛ. Wa cu duɔ̱ɔ̱r lät kɛ ɣöö ba ji̱ liak. Wa lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nɔm bɛ naath bɛ kɛ luäk. Lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n bi radädiɛn bɛ ka̱n tëëkɛ bɛ wä jek thi̱n. Lätni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi radädiɛn ɛmɔ bɛ ciaŋ jiääk in tëë rɛydɛ ni wän bɛ rɔɔdɛ wä gɛ̈r thi̱n. Wa cuarɛ rɔ pɛɛr kɛ lät tin kɔn la̱t kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. A wa yɛn la̱tdɛ ni rietdɛ da̱a̱n ca lar a kuɛɛni Kuoth ɣöö nhɔakɛ rɔɔdun kamnikun. An ji̱n mi moc i̱ raan ɛ kɛmɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r a wa tet camdu ɛ cɛ jɛ nɛn. Mi thöpɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cuec ɛ camdu a cɛ jɛ nɛn. Lat kä no̱o̱ŋ nɛnɛ, ji̱n mi thöpɛ duɔ̱ɔ̱r cu lɛ nyɔk, cu lɛ dɛc, cu lɛ lar mëë cä kämɛ, cä moc inɛ. Wa tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin Kuɔth a wa cut kä duɔ̱ɔ̱r ɛ duŋ Kua̱r ni Yecu Kritho. Ji̱n mi ŋäthi Kuoth Nhial la thuɔ̱k gua̱thdan in ci duɔ̱ɔ̱r ci rialikä kiɛ thöpɛ jɛ a wa mɛn ba ka̱mi kiɛ mucdu a wa bi wä jek cieŋ ruɔ̱n nhial. Thöpni jɛ kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ ram ɛmɔ cucɛ. Thöpni jɛ kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ ɣöö bi lɔcdu bɛ tɛɛth kɛ kui̱dɛ mi wi̱cɛ thöp. Wa cuarɛ ŋuani thöp kɛ ɣöö ba yɛ liak. Cuarɛ ruac, cuarɛ lat kɛ ɣöö ba jɛ liak. Yɛn latdɛ ruac kɛ ɣöö bi radädiɛn bɛ ka̱n tëëkɛ bɛ wä jek. Mi thöp bi duɔ̱ɔ̱r ŋäthɛ ɛn ɣöö a ca nɛn ɛ tet camdu mi thöp bi jɛ kɛ cuecdu. Lat kɛn ɣöö ji̱n lɔcdu kɛɛliw kɛm ni mindan ɛn thöpi. Cu lɛ tekɛ lo̱cda rɛw wa bi nɛmɛ bi thöp kä ŋotdɛ bi lɛ wä go̱r yɔ nyɔk. Wa kuoth thöp kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ɣöö ci carɛ kɛɛliw ci kamɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ruacni Kuɔth ti cia kɛ liŋ. Kä cia duɔ̱ɔ̱pdan dee raan derɛ luäk derɛ thöp kɛ jɛ cia jɛ ŋa̱c. Bi kuɛn Kuoth cɛ puɔth. Mi go̱r yɛ ɣöö ji̱n bi ruacni kɔ̱kiɛn bikɛ liŋ kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n a bi subscribe. Bi ruacni Kuɔth ni ciaŋ kɛn dup tin kɔn dee kuɛn Kuoth dee pal kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee rɔ naan kɛ jiɛk kɛ jɛ. Bikɛ jek. Bi tin kɔn tin gui̱ci gɛɛc ji̱ kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ rɛy ruac Kuɔth. Ba kɛ lat kɛ dup ti ɣɔ̱ŋ. Lo̱k kɔn i̱ jiäk nhɔk kɔn i̱ gɔɔy. Banɛ li̱ny ni mɛn gɔaa ni jɛn banɛ mɛn jiäk di banɛ yak. Ci mɛn ca lar kɔn ba kɔn diaal li̱ny. A kuɛn Kuoth kɛ cäŋ benɛdɛ. Mɛn i̱ gua̱th mɛn tämɛ ji̱n bi rɔ li̱ny mi gɔaa mi bi ji̱ kɛn rɛy tëkädu. A Kuoth puɔth ji̱ gua̱a̱th a ti̱i̱ thi̱n ji̱ cieŋdu ji̱ dhuaaru. Nɛy diaal kɔn in te rɛy thieekädu kiɛ cieŋ yɛn kɛɛl bi kuɛn Kuoth bɛ puɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö cia jɛ nhɔk kiɛ cia jɛ mɛk ɛn ɣöö tɔ bia kuɛn Kuoth bia jɛ liak bia jɛ pal bia jɛ lätdä. Ŋäth ɛn lätni du kɛ Kuoth ikä ɣöö ji̱n ci rɔɔdu woc kä jiäk. Ɣöö ji̱n bi ji̱n ram mi la lueek naath bi ji̱n ram mi bi raan bi luäk kɛ ɣöö tɔ bɛ ciaŋ kuäärä Kuɔth bɛ jɛ ŋa̱c. Bɛ rɔɔdu woc kä gak gaakni kä ciaŋ kuäthä. Bɛ la̱tni ti gɔw ni kɛn gua̱a̱th mi thilɛ jiath luaac kä thilɛ jiäk luaac. Bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ bɛ yɛ bum rɛy län ti ti yɛn thi̱n. Ɛ cäŋ tëë kɛ rik tëë kɛnɛ bi kuɛn Kuoth bɛ kɛ thaak raar. La̱ŋä yɛn gua̱a̱th ɛn ɣöö tɔ palnɛ ni cäŋ cäŋ. Bia tekɛ mal.